Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab kuv rov qab los piav txog uas txwm zaub 09 thiab 90 no rau peb sawv daws tau mloog tau kawm thiab tau paub mus ntxiv seb uas yog leej twg ho siv ncaj tus no lawm no los ho mloog seb puas raws li kuv piav no thiab no na. Ntawm tus zaub xov tooj no mas kuv ntseeg lawm hais tias yog peb siv nto ib xyoos nce mus rau li ob xyoos no ces koj txoj koob txoj hmoov lossis koj tus yeeb yam txoj kev xav txoj kev uas ntshaw ces mus raws tus zaub lawm na. Yog leej twg ho hais tias ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm uas tus neeg na, tiam sis raws li ntawm kuv phij xuj los thiab kuv muab tshawb nrhiav los ces yeej muaj tseeb li ntawm uas kuv tau kawm no lawm. Yog peb siv tus zaub twg lawm ces peb lub neej txoj kev xav thiab lub hom phiaj yeej mus raws li tus zaub ntawd lawm na. Yog leej twg ho tias xav kom kuv vij qhob phij xuj tham nais rau tus neeg ntawd los tso tus npawb rau hauv no kuv mam li pab muab qhob mus rau nej hais tias nej tus npawb zoo li no nej txoj kev xav thiab nej lub neej zoo li cas no los kuv twb yeem qhia tau nej tus kheej rau nej na. Yog li ntawd peb los paub txog tus zaub 09 thiab 90 no tias thaum peb siv lawm nws muaj txoj kev tshwm sim li cas rau peb hauv peb lub neej no na yom. Yog peb siv lawm no ces muaj tus 09 thiab 90 no nyob rau peb lub xov tooj lawm ces peb tus zaub xov tooj lawm ces peb yuav rau peb uas yog ib tug neeg uas xav ntau na, xav mus xav los lossis nyiam vij qhob nyiam phav tha nas na, nyiam pha lab nas los phav tha nas na, nyiam pha lab nas rau yam uas yus xav ntawd yus nyiam muab coj los mus vij qhob coj mus phav tha nas coj mus pha lab nas na. Hais tias nws zoo li cas, nws los li cas, nws tshwm li cas los zoo nkaus yus muab coj mus uas qhuab qhuab li ntawd na, coj mus xav mus xav los tias seb nws yuav zoo mus li cas tiag tiag no na. Ces yus yog ib tug neeg uas nyiam xav xav ntau ntau li no. Tiam sis hauv yus lub neej mas yus nyiam nyob zoo li nyob raws tham mas xaj, nyob npem dee dwm li no ntau dua na yom. Thiab yus nyiam yog ib tug neeg uas xav tej yam txawv txawv, tej yam uas tib neeg tsis tshua xav txog lossis xav tej yam pem pem tsis tshua thooj li lwm tus xav no na. Zoo ib yam li tias yus ntseeg mus rau phab uas yus nyiam ntseeg mus rau phab huas cuj, phab uas looj mem, phab looj mem thiab phab uas kos tas ka vas npob los yog tias phab uas du duas npob no na, saib koob saib hmoov npob no na. Ces yog hais txog phab no ces zoo nkaus yus nkag siab thiab yus mloog zoo nkaus yus uas muaj txoj kev pom tau tias yog zoo li muaj tiag no na. Ntawm no ces muaj ib qho tshwm sim li no rau yus tus kheej thiab yog yus kawm lawm no ces zoo nkaus ua rau yus nkag siab, qhia me zoo nkaus yus nkag siab ntau thiab yus yeem kawm yeem paub no na. Dua li no lawm no ces yus yog ib tug neeg uas kuj muaj ntsis nyiam saib koob saib hmoov thiab os. Nyiam saib koob saib hmoov, pom leej twg paub txawj lossis yus paub leej twg txawj no ces yus muaj ntsis nyiam mus saib tias yus txoj hmoo zoo li cas, yus yog tus neeg zoo li cas, yus hnub tom ntej yus puas muaj qhov zoo, puas muaj qhov phem li cas no yus kuj muaj ntsis nyiam ntseeg saib mus rau phab no thiab no na. Dua li no lawm no ces yus yog ib tug neeg uas nyiam hais tsis tshua raws li yus txoj kev ntshaw, txoj kev nyiam no na. Yus tham ntawd yus tham ntawd na, ces muaj ntsis tsis tshua toos los tsis tshua raws li yus qhov yus nyiam ntawd no na. Dua li no lawm ces yus yog ib tug neeg muaj loj xuas tuam xoom lossis yus muaj ntsis muaj, yog yus siv tus no ntev lawm ces yus ua rau yus muaj kev xav ntau ces ua rau yus muaj mob na, muaj mob, muaj txoj kev txhawj xeeb txog lub neej ntau na. Thiab yog yus xav ntau ntau lawm ces yus mob paj hlwb, mob xeeb pas xas no na. Thiab yus tus mob ntawd ces muaj ntsis ua rau yus nrhiav xais hej muaj ntsis nyuaj lossis nrhiav keeb puam ntawm tus mob ntawd hais tias nws yog mob dab tsi, mob li cas los no ces muaj ntsis nyuaj muaj ntsis tim mus rau phab kev ntseeg. Yus saib qhov ces lawv tias tim, saib ib qho ces lawv tias tim nyuj dab, saib ib qho lawv tias tim dab vaj dab tsev lossis raug pob li no na. Ces muaj ntsis tim li no ua rau yus nrhiav xais hej muaj ntsis tsis tshua tawm na. Yog siv tus npawb no no yom, yog poj niam siv lawm ces muaj ntsis muaj loj hwj heev lossis tias xoo paj no yom. Txiv neej siv los yeej ib yam, xoo paj no mas zoo yam li tias yus siv lawm no ces ua rau yus muaj muaj tuaj tawm pob rau qhov ncauj vov, tawm pob khaus rau caj pas vov, tab sis yus mob caj pas mob qhov ncauj npam tias ua hlwv rau tej qhov ncauj tej vov no na. Ces ntawm tus zaum no ces muaj kev tshwm sim li no, yog hais tias leej twg ho siv lawm no los kuj mloog mus seb ho puas raws li uas koj lub neej txoj kev xav thiab koj txoj kev uas nws tshwm sim rau koj ntawd. Txhua txhua tus zaum no mas, txhua txhua txwm zaum no mas yuav kom nej siv kiag tshwm sim kiag li ntawd no mas yeej tsis npaum ntawd na. Tiam sis li ntawm 5 hlis ib xyoos, ib xyoos ntau ob xyoos no ces kuv ntseeg tau lawm tias txhua yam hauv nej lub neej mus raws tus zaum lawm na. Kuj tsis yuav yog 100 tiam sis mas 95% kuv ntseeg hais tias nej lub neej nyob rau tus zaum no lawm. Yog li ntawd peb mloog tus zaum no los txog li no ces zoo siab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus pab los koom los mloog kuv thiab, pab los txhawb kuv thiab, thov kom peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab zoo thiab kom peb lub neej ua dab tsi los kom tau, yam twg los kom yog thiab kom tsuas muaj txoj kev vam meej rau hnub tom ntej. Ces ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus nawb.